Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Абарҭ аминуҭқәа рзы излаҳарҳәаз ала, аоперативтә штаб иаднакылаз аӡбамҭала Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа аартхоит нанҳәа мза 1 инаркны. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Интерфакс». Сынтәа акәырбан ныҳәа аԥхынгәымза 31 иақәшәеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәылаҿы амсылман дин ныҟәызго дрыдныҳәалеит. Ари адин ныҟәызго зегьы аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи аицхыраареи еиднакылоит. Кәырбан ныҳәа итрадициоуп Анцәа имҵаныҳәара адагьы ацхыраара зҭаху иҭара, идгылара. Аԥсны иеиуеиԥшым адинқәа рацәоуп, уи иныҟәызго зегьы аилибакаара рыбжьоуп еснагь. Ари атрадициа бзиа анаҩсгьы иацҵахап ҳәа агәыӷра сымоуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Есышықәсеиԥш, сынтәагьы Аҟәатәи аџьаамаҿы атәыла амсылманцәа аныҳәара мҩаԥыргеит. Ахәаша 8 инаркны Аҟәатәи аџьаама акәша-мыкәша ауаа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа аизара иалагахьан амсылманцәа рзы ашықәс аҩныҵҟа ихадоу Кәырбан ныҳәа азгәаҭаразы. Ари саргьы амысылман жәлар зегьы рзыҳәан еиԥш, ари иреиҳаӡоу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп амысылман рзыҳәан адунеи аҟны. Аҵакыс иамоу аԥааимбар Авраам дԥааимбарны ажәлар рҟынӡа ҳазшаз иажәа назгоз аӡә иакәын. Дҵас идиҵон, адырра ииҭон, уҷкәын ԥсаҭас дҟаҵа ҳәа. Нас иҷкәынгьы ҳазшаз игәра згоз, ҳазшаз дхазҵоз ус ҷкәынны дызҳауан. Нас аб игәҭыха аниеиҳәа иҷкәын, аҷкәынгьы ачҳара аарԥшны иҳәоит, саб ҳазшаз ибзоуралоуп ҳаргьы адәы ҳзықәу, ҳазшаз ирыцҳашьара закәу аадыруеит, ибзиабара закәу аадыруеит, иудиҵаз ажәа нагӡа ҳәа иеиҳәоит, убасҟак иқәгәыӷуеит ҳазшаз, уҷкәын чча ҳәа ахьиеиҳәогьы, убригьы наигӡоит ҳәа убасҟак диқәгәыӷуеит. Нас дыхиоушәа аниба ҳазшаз усгьы Авраам ус игәы дҭаҵәыуа, иҷкәын дшьны адәы дышԥақәиҵоз, даанкыланы абри аамышьҭахь амысылманра, абри ҳазшаз ихаҵара, ҳазшаз иқәгәыӷра, ҳазшаз иӡәра, убри зегьы егьырҭгьы иргәалашәара азыҳәаны абри акәырбан ныҳәаны иаҳзааишьҭит. Иахьа уажәраанӡагьы убри аныҟәгара амысылман жәлар рҿуп есышықәса. Абри амза Зулҳиџьџьа ахьӡуп абри иара, абри акәырбан ныҳәа аныҟоу, убри ҳаџьра ианцо аамҭазоуп. Убри ҳаџьра аҵасқәа руакы иаргьы алоуп убра. Ҳаџьра далганы ушьҭа игәы рҭынчны ауаҩы, нас абри аԥсаҭа ҟаиҵоит. Аныҳәа зҽалазырхәыз зегьы аџьаама аҩныҵҟеи ашҭеи ирызкуамызт, убри азоуп аиҳараҩык амҩаду аҟны Аллаҳ изимҵаныҳәоз. Аԥсны атәылауаа рыбжьара иҟоуп амсылман дин здызкылазгьы. Убри анаҩсгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аԥсуаа динла имсылманцәоуп. Иахьа ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара маҷӡам амсылманцәа, Абжьаратәи Азиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтә арахь аамҭала аусура ҳәа иааз алаҳҵозар. Адунеи зымҽхазкыз ачымазараҿы иахҟьаны аџьаама дуқәа реиҳарак рышәқәа аркуп аныҳәаҽны. Убас шакәугьы, амсылман дахьыҟазаалакгьы аныҳәа азгәеиҭоит. Амсылманцәа иршьуеит ашьтәақәа, акәац рзыршоит агәылацәеи аҭынхацәеи аӷарцәеи. Убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргоит Аԥснытәи амсылманцәагьы, аха сынтәа уи амҽхак акыр еиҵоуп. Хымԥада, иахьа уи ҟаҳҵоит ҳара, аха абри аҭагылазаашьа иахьа иҟоу Аԥсны амацара акәым, адунеи зегьы аҟны абри ачымазара иахҟьаны гәыкала ишаҳҭахыз анкьа ишыҟаҳҵоз еиԥш ус алшара ҳамаӡам иахьа. Амала ашьтәақәа иҳамоу шьны, хымԥада, рхәы ҳшоит. Нас иаҳа иахьатәи амш азыҳәан иаҳа изкны, иаҳа изҭахуп ҳәа иаҳԥхьаӡо, рхыԥхьаӡарагьы нас аса ианҵаны иҳамоуп. Убарҭ рхәы ҳшотоуп. Агьырахь, аныҳәаҵас џьара ҳаизо анкьа ишаҳҵоз еиԥш, урҭқәа алшара ҳамаӡам сынтәа. Амсылманцәа рныҳәа хымш ицоит, уи аамҭа иалагӡаны ауацәеи аҭынхацәеи еиҭанеиааиуеит, ныҳәатә чысла аишәақәа дырхиоит, еидныҳәалоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 31 рзы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит 79 шықәса ирҭагылаз акоронавирус зцәа иалаз ачымазаҩ. Уи иҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз аҟнытә диаган Аҟәатәи аҩбатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿынтә Гәдоуҭаҟа ԥхынгәымза 36 рзы. Аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки рыла ачымазаҩ ӷәӷәала деиҭашәеит, аҳауа изымхо далагеит. Аҳақьымцәа излауаз ала, ареанимациатә усмҩаԥгатәқәа изеиҿыркааит, аха урҭ лҵшәадахоит. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит акоронавирус чымазара аҽацәыхьчаразы, атәыла аҩныҵҟа иалагало аԥкрақәа зегьы ирықәныҟәаларазы. 61 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа. Хьрыԥс Родион-иԥа диит Ҷлоу ақыҭан, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Уи ашьҭахь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь раԥхьатәи ашықәсқәа рзы Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа ахадас дыҟан, анаҩс араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабыс. 1997 шықәса инаркны 2003 шықәсанӡа Очамчыра араион ахадас дыҟан. 2010 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Заур Арӡынба хаҭыԥуаҩыс дицықәгылан. 2013 шықәса рзы арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы иҭыԥ ааникылоит. 2015 шықәса рзы ҩаԥхьа Очамчыра араион ахадас дҟарҵоит. Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа аҳәынҭқарратә усқәа рҿы иааԥсаразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Арҭ амшқәа рзы аминистрцәа реилазаара аусзуҩцәа зегьы агәаҭарақәа ирхыжьын акоронавирустә инфекциа рымоу-ирымаму аилкааразы. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны асанитартә-епидемиологиатә маҵзура алабораториа агәаҭарақәа рылҵшәа нанҳәамза 3 рзы иаҳәароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы зцәа иалоу рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи аҭагылазаашьа Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара ласы астанциа анырра анаҭоу, мамзаргьы абжьааԥнеиԥш аусура мҩаԥысуоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара ласы астанциа иатәу агәыԥқәа хԥа ауааԥсыра рымаҵ ауеит. Ауаа ҭел иасны ргәы шҽеим адырра аныҟарҵалак, абригадақәа урҭ рҭыӡҭыԥқәа рахь идәықәлоит. Арҭ амшқәа рзы акоронавирус здырбало рхыԥхьаӡара ишацлогьы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас аусура уи иахҟьаны еиҳамхаӡеит. Ҳааԥхьара ҳазҭо ауаа рхыԥхьаӡара иацымлаӡеит, Анцәа иҟынтә. Нас, ҳәарада, абри аҿкы ачымазара ицәырызго излаҳаԥшаауа ҳәа акритериа ҳәа иҟоу ҳазлазнеиуа абри иаҳнарбоит, абри ачымазара иахҟьаны макьана ааԥхьара ҳа иаҳмоуӡац. Ҳара иҳаухьеит, ачымазара аҿкы иахҟьаны, ахәышәтәырҭа аҟынтәи аҩны абас ирыԥшааз, зҟны ирыԥшааз аҩны ишьҭоу ҳәа абас адрес ҳасабала иҳаҭаны, санэпидстанциа ҳәа иҟоу, СЭС ҳәа изҿу убырҭ ҳара ҳаидгыланы аус еицаҳуеит. Иахьа зхала, змашьынала ицаз аӡә дыҟоуп, ҳара ҳбригада аӡәы, ҳара ҳҳақьым ақалақьтә ахәышәтәырҭа аҟынтә аус зуаз, мышқәак раԥхьа изҟны иԥшааз абри ачымазара, убрахь Гәдоуҭа агоспиталь ахь дәықәҳҵеит. Ауааԥсыра амедицинатә цхыраара лас рызҭо агәыԥқәа акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, ахәшәқәа рзы аиҵахарақәа ыҟаӡам. Средства индивидуальной защиты ҳәа изышьҭоу авирус аҽацәыхьчара азыҳәаны, инеиуа ауааԥсыра рҿы абригадақәа ирыхәҭоу амаҭәала еиқәшәоуп зегьы-зегьы. Апроблема ҳәа уиаҟара егьҳамам ҳәа ус сҳәартә сыҟоуп. Ахәшәқәа рганахьала уажәы иҳагу ҳәа ус каамеҭк акгьы ыҟаӡам. Амашьынақәа еиқәшәоуп, абензин маҭәахәыла ҳаиқәыршәоуп. Нас ҳаиҳабырагьы ишҳарҳәаз ала, иахәҭоу ишахәҭоу ишәыгәыгра ыҟазар, ижәҩы, заиавкақәа ҳара хаҭала ақалақь ҳаҵанакуеит, ақалақь ахада иҿы жәаха аизара ду ҟаиҵан, зегьы аҳақьым хадацәа ҳааизиган, иҳагу иҳабзоу зегь днаҳазҵаан, зегь еилырганы убас ҳауп. Аслан Џьапуа излазгәеиҭаз ала, уажә аус зуа агәыԥқәа ауааԥсыра рымаҵ аура иахьымӡо аҭагылазаашьа ҟалар, урҭ азыхиоуп даҽа гәыԥқәак реиҿкаарагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Иури Дбари Гәымсҭатәи амҩаду аҩнқәа рыҟны иҟаҵаз аусурақәа ахәшьара рыҭаразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Шәахәаԥш ақалақь ахадара апресс-маҵзура анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҿы ирацәоуп аремонт згәы 11 хагылак рҟынӡа змоу аҩнқәа. Урҭ рынхаҩцәа лассы-лассы арзаҳалқәа нарышьҭуеит ақалақь ахадарахь. Убас акыр шықәса аремонттә усурақәа ирзыԥшын Гәымсҭатәи аҩхааҿы игылоу аҩнқәа хәбеи жәахеи рҿы. Жәахатәи аҩны аҟны актәи аихагыла инаркны ажәбатәи аҟынӡа амаакырҭақәа ԥсахын, насгьы иаартны иҟаз аус зымуаз алифт ашахтақәа хырҩеит. Уи иахҭынҵан 200 нызқь мааҭ инареиҳаны. Арзаҳалгьы аҩны иаҳзынарышьҭит, убри анаҩс амҩаԥгатәқәа ҳрылагеит, ишыжәбаз еиԥш, амаакырҭақәа ҭаны ирманшәалан ирзааҳҵеит, аӡәгьы далбган дымкаҳауа. Алифт атәы, ишаҳдыруа еиԥш, уи азҵаара хәыҷык иаҳа ицәгьоуп, иахьынӡаҳалшо убригь ҳаҿуп, ҳаицхырааны, ҳаԥхьаҟагьы убри ҳацхрааны аус ауа иҟаҳҵоит алифт ҳәа ҳазҿу. Департамент жилищного управления ҳәа аниоу, жилищно-коммунальное хозяйство ҳәа убыржәы ааигьыскьа аиҭакрақәа ахьаҟалаз, ҳара ҳаидгылан, ҳаивагылан, ҳҳәоу еиқәшәаны аусура ҳаҿуп, ҳаԥхьаҟа аусутәқәа рацәаны иҳамоуп иҵегьы. Гәаҳәарақәа рымоуп, ацхыраарақәа ахьырҭаху ауп, убри ҳахәаԥшуеит, иҳалшо ала аамҭагь шыҟоу жәбоит, иахьа ҳтәаӡам, иҳалшо ҳаҿуп, ҳаанкылаӡом, избанзар, иахьа иахуго уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, нас убри шықәсыла иаанхоит, убри азыҳәаноуп акы анҳарҳәалак ҳаауеит, ҳахәаԥшуеит, иахьынӡаҳалшо убри аԥыраҳгар ҳҭахуп апроблема ахьыҟоу. Ахәбатәи аҩны аҟны аусурақәа еиҳа ирацәан, аҟынтәи ирыхҭынҵан 700 нызқь мааҭ инацны. Араҟа амаакырҭақәа рыдагьы аихагылақәа рҟынтә адәахьы иааԥшуаз акылжәарақәа еихатә аандақәа рыла иаркын. Ари аҩнаҿы иҟаз аҭагылазаашьа иахҟьаны амашәыр иақәшәахьеит аҭаацәара. 7 шықәса раԥхьа Мадлена Агәмааԥҳа лԥа дахькаҳаз ихы ааха ӷәӷәа иоуит. Са схаҭа схәыҷы абра дкаҳахьеит, он инвалид. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иҟазҵаз даараӡа, аха абри иҟарҵоит ҳәа ҳаамын. Апроблемас иҳамоу асвет. Ҳахала астолб аҟынтәи иааганы, каждый дара рхаҭақәа абас иааганы иҟаҵаны иҳамоуп. Ашә ҳҭахуп, избанзар акыргара алоуп, ирӷьычуп. Аиашаҵәҟьаны иҩналоит, амаҭәақәа ргоит. Гәымсҭатәи амҩаду аҩнқәа рҿы инхоит ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа маҷымкәа. Ахәыҷқәа рыхәмарырҭа аиҿкааразы аҳәара ҟарҵеит. Араҟа инхо Аҟәа ақалақьтә еизара адепутат Роман Цкәуа иҟаҵатәу аусқәа шырацәоугьы иазгәеиҭоит аус еицуреи аидгылареи зегьы ишрыцку. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа исҳәар сҭахуп ақалақь ахада Беслан Федорович Ешба. Абра нас ари апроблема иҟоуижьҭеи иахьа акәӡам, егьи ицо акәӡам, ари кыраамҭа ҵуеит, кыр шықәса аварийный дом ҳәа иашьҭан, иааин иҟарҵеит, абра анхаҩцәа аҩны инхо игәырӷьаҵәа иауп. Иахьа адәахьы рхәыҷқәа андәылыргоз ахәмарра ирыцны рхала иаурышьҭӡомызт, шәарҭара ақәын. Аинспекциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе даҭааит Маиак анхацәа иҟарҵаз аҳәарала иргылаз аанҿасырҭа. Уи азеиԥш стандартқәа инарықәыршәаны еибыҭоуп. Аҭбаара 6 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь ахадара аусбарҭақәа лассы нап адыркуеит Аҟәа иреиҳау апаркқәа иреиуоу Маиактәи апарк арҽеира. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Аҟәа ақалақь ахадара аусбарҭақәа апаркқәа реиҭашьақәыргыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Иахьазы аусурақәа мҩаԥысуеит Аҟәа агәаны ишьҭоу апаркқәа рҿы. Ахьӡ-аԥша апарк акәша-мыкәша аҵлақәа еилырхуеит, аҵла дуқәа аус рыдулараан аекологцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәоит. Аҟәа ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк аҿы атәарҭақәа ршәит, урҭ уаҩы изеиҭамго ишьақәдыргылеит. Иара убас ихаз ахәыҷқәа рыхәмаррҭа еиҭашьақәдыргылоит. Алашарбага аҳабла иахьалаго аҿы акәзар, араҟагьы арыцқьарақәа мҩаԥысуеит анаҩс аԥсшьарҭа ҭыԥқәа реиҿкааразы. Иазгәаҭатәуп апаркқәа лашарала ишеиқәыршәо Аҟәа ахадара азеиԥш хаҿра арҽеиратә усбарҭа абзоурала. Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа аихшьаала алхратә еизара мҩаԥысит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан аспорт клуб Абаза аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥнагахьоу аусуразы аҳасабырба. Иара убас афедерациа ахада ҿыц иалхра. Аизара рхы аладырхәит аҿареи аспорти русқәа рзы аилак анапхгаҩы Џьамал Гәбаз, Аԥсны аолимпиатә еилак ахада Валери Аршба, аспорт клуб Абаза ахада Леонид Боџьгәа, зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа алахәыла Рашь Хәытаба, иара убас араионқәа зегьы рҟынтә азыҟаҵаҩцәеи ари аспорт хкы знапы алакуи. Аиԥылараҿы иалацәажәон афедерациа аԥҵоижьҭеи иамоу аихьӡарақәеи иара аиҿкааҩцәа рааԥсареи. Асовет мчра нышьақәгылаз Аԥсны дуӡӡа ҳа ҳзын иҟаз атренерцәа маҷын, аԥсуаа пату ақәҵаны иныҟәызгоз ҩыџьа-хҩык атренерцәа ракәын иҳамаз. Убасҟантәи аамҭазы иҟан Бориа Чалокәуа, Бениа Ӡука, Барцыц Валентин, абарҭ ракәын ҳазхәаԥшуаз. Иахьа ус иԥшӡаны ҳаззынгьы ара ҳгылоуп, зегь ԥшӡаны иҟалеит, еиҿызкааз абарҭ ауаажәлар роуп, иахьа атренерцәа даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. 25 шықәса инареиҳаны Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа хадас иҟаз, СССР ҳаспорт азҟаза, Европа ачемпион, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡарақәа занашьоу Рашь Хәытаба ихатә гәаԥхарала инапынҵақәа ааныжьны, иабжьгарала афедерациа хадас дҟаҵоуп Денис Царгәыш. Аԥсуа спортсмен Денис Царгәыш Аԥсни Урыстәылеи рыспорт азҟаза, 2012 шықәса рзын аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аџьаз медал иҽаԥсаитәхеит, хынтә адунеии Европеи дырчемпионхахьеит, иара убас хәынтә Урыстәыла. Иашаны, ари ҳара иӡбны иҳамеижьҭеи хәыҷык ҵуан. Денис аспорт аҿынтә ами ахақәиҭра аниоу, нас иаҳҳәеит, уара афедерациа ухагылар, иаҳҭо, абас ауп изаҳҭаху ҳәа еибыҳәаны, иахьа абра аизара ҟаҵаны, Денис афедерациа зхы иақәиҭу аиқәԥара аиҳабыс даҳҭеит. Сара сганахьала иуҳәозар, даараӡа сгәы иахәаны иҟоуп иара Денис, аҷкәын бзиа, ҳара олимпийски медаль змоу, адунеи иааихьоу, Европа иааихьоу иԥсы, иидыруа рацәоуп, иҩызцәа имоуп, ихаҭахугьы ҳаргьы ҳаицхраауеит, ҳара дкажьны џьаргьы ҳцаӡом. Аус иуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь ибзианы аус иуп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа аамҭа ҳазҭагылоу аҿы. Афедерациа ахада ҿыцс иалху Денис Царгәыш иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари имариам аус аҿы ирҭаз агәрагаразы. Иара иазгәеиҭеит инапы злаку аус ҭакԥхықәрала дшазнеиуа, аԥхьаҟа афедерациа алҵшәа бзиақәа аанарԥшларц азы. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп снапы ианырҵаз аус азыҳәан. Агәра згоит ҳаԥхьаҟа даара аиааира дуқәа ҳазԥшуп ҳәа. Насгьы иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахын Рашь Хабыгәович, даараӡа ирацәоуп иџьабаақәа ари аспорт аҿы. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, амҽыша ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩахьы ииасуеит, идыдуеит, акыр ҵх леир алшоит, уахынла 17-22, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.